Hola, birbanqueros, bienvenidos a un nuevo episodio en De Pinta con la Güera. Esta semana les vamos a hablar de cervecería Dashub. Todo comenzó en 1982 con unos cuñados, su sueño y una locación en medio de la nada. El lugar, un establo en ruinas. Muchos condenaron a la cervecería Dashub al fracaso, hasta que fuera de todo augurio fueron reconocidos en Países Bajos, Canadá y Estados Unidos. Fue hasta mucho tiempo después que Bélgica prestó atención a esta pequeña cervecería en el bosque, y en el 2006 Dubbel decidió comprarla. Pero nos estamos adelantando, porque aún no les hemos contado que el icónico gnomo de la cervecería surgió de una pintura de un gnomo que Chris, uno de los fundadores, vio por televisión. Ese gracioso gnomo que va cargando lúpulo y cebada complementa la imagen de la cervecería, que hoy en día es altamente reconocida por sus cervezas a base de hierbas. En Beer Bank podrás encontrar la cerveza Dashub, una deliciosa strong ale belga, ligeramente lupulada y sin filtrar. También podrás encontrar la Dashub, una cremosa cerveza oscura con 8 grados de alcohol. No cabe duda de que si la cerveza es buena, la buscaremos hasta en la mitad del bosque. Nos vemos el próximo miércoles en otro episodio en De Pinta con la Güera.